Prynhawn ola'r sioe fawr yn Llanelwedd, prynhawn ddydd Iau, prynhawn y Pencampwriaethau. A'r goreion o'r Brydiau Cymreig yn dod i gystadlu am y brif wobr. Ynys ymlaen wrth gwrs fyddwn ni yn dysgu pwy yw ceffyl gorau'r sioe am eleni 2025. Ond cyn hynny, mae'r goreion o fyd y Brydiau Cymreig yn dod nôl i fynd benben yn erbyn ei gilydd ac yn gobeithio cael gafel ar gwpan fythol Tom yn Sprightly a Pencampwr y Brydiau Cymreig. Wrth yn ochr i mae David Oliver a Beth Simons. Croeso nôl i chi'ch doi. Diolch, Heledd. Diolch. A wedi cael hoi fach heiddiannol, wedi cael sgwrs bach gynne gyda Stuart sydd wedi bod yn beirniadu yr adran ec. Do, yr hamddenol Stuart Morgan. Yn siŵr bod mam Beth wedi bod yn dweud drefn yn trio i gael ei gyflymu wrth beirniadu bore yma, ond wedi cael modd i fyw, dwi'n meddwl. A dyma hi y Pencampwriaeth gathau wedyn, Llaniddan Welsh Lady yn y diwedd gyda Alun Hughes fyna. Dy fam di Beth wrth gwrs yn un o'r stiwardiad ac oedd e'n stiwardio gyda Stuart. Oedd prif stiward ond nath hi'n cadw trefn arno fe sa'n cedi. Nawr te Casgob Welsh Doll gyda Hannah Owens nawr te, yr Pencampwriaeth yn yr adran dy ac yn llawn heiddi fe y ddoi. Mae hon yn gallu symud, ydy? Mae'n gallu symud a mae'n edrych yn ffres bwr yma heddi to yn ei prawn yma. Ath i gytra neithwr, dim ond rhyw 3/4 awr lan rhewl i Henffordd a mae'n di dod nôl yn edrych yn wych heddi to. Wel, un arall sy'n gallu symud. Heniardd Shaboom. A Richard Miller fyna'n i dangos hi ar rhan fe a Meirion Davies sydd wedi ei mhagu. Pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Yn beirniadu'r gystadleuaeth ar Pencampwriaeth yma, mae Mr Dai Harris, Pennal Ceredigion, di bod yn magu cobiau ers dros 100 mlynedd. A brydfa Pennal ddechreuodd nôl yn 1958. A na ni. Heniarth Deringdw fyna, neu Deringdw. Deringdw, pyn ti'n meddwl, David? Deringdw, oce. Gyda Simon Charlesworth, fi'n gwybod sydd wedi dweud Simon. Simon Charlesworth fyna ni ddangos ar ran Celia a Matt Olsen. Mae wedi dod nôl o Sweden, fi'n credu, David. Mae wedi dod nôl lenni, wedi cael ei fagu ymrydfa Heniarth. Werth atgoffa'n hunan o siwt yn union mae'r gystadleuaeth yma'n gweithio? Wel, Pencampwr y Brydiau Cymreig sydd gyda ni fan hyn, Pencampwriaeth y Brydiau Cymreig, y Pencampwr o bob un o'r 4 adran, y Merlod Mynydd ar adran A, y Merlod B, y Merlod Cymreig ar adran B, y Merlod Cymreig Teip Cob a'r Cobyn Cymreig, ac dyma fydd wedyn y Pencampwr y Brydiau Cymreig enillydd y dosbarth yma. Ie, mae'n bwysig fi'n credu nodi bod na 5 adran, yr adran Rhanfryd, ond wrth gwrs nid ydyn nhw'n adran pyr, felly dyn nhw ddim yn dod nôl ar y gyfer y Pencampwriaeth yma. Ac wrth gwrs, Mr Dai Harris yn cael golwg ffres yn dwi ac yn dod mewn yn unig swydd i feirniadu y gystadleuaeth yma. Welwn ni fe gynne fach yn y siwt las, dyna fe. Felly fydd e'n cael golwg cynta yn agos ar y goreion yma. A mae'n wych yn dwi, mae'n hysbyseb ardderchog i'r Brydiau Cymreig pan ych chi'n gweld y gorau o bob dosbarth yn erbyn ei gilydd. Ydy, a fi'n credu, sa'n beth ti'n meddwl, David, ond fi'n credu bod y Pencampwriaeth yma yn un beautiful. Mae'n stunning o Pencampwriaeth. Mae yna esiampl gwych o bob un o'r adrannau, ond ran i, yn y marn ni o'i flaenau, felly mae'n digon o waith gyda fe fi'n neud, fi'n credu. Bendant, fi gen tai dipyn o dasg dwi'n meddwl, achos fi na dipyn o beirniaid ac dilynwyr y Brydiau Cymreig yn eistedd yn yr eisteddle ac wrth ochr y cylch yma yn barnu'r adran, a siŵr bydd pob un o'n nhw ac un gwahanol fydden nhw eisiau mynd adre nhw. Fi'n credu, chi'n gweld bod yn un pwysig, David, achos nid yn aml, ni'n gweld Alun mewn siaced a hat yn dangos. Mae wedi gwisgo lan. Dangos y parch.
sydd gyda getiau gat y Pencampwriaeth. Cwpan fethol Tom and Sprightly yw enw'r gystadleuaeth, a mae yna dipyn o hanes i'r cwpan ag i'r gystadleuaeth. Oes, Tom and Sprightly wedi enwi ar ôl Tom Jones ac y march Grove Sprightly. Oedd yn dipyn o ffefrynnau a rhoi dipyn o sioe yn y sioe fan hyn yn y stalwm. Ac tlws er coffa nhw ydi o, ac i'r Bridiau Cymreig, ac yn hanesyddol, clapometer. Oedd yn beirniadu'r adran yn yr Pencampwriaeth yma, y clapometer yn yr eisteddle ac yn pwy bynnag oedd yn cael y blwydd fwyaf yn y clap fwyaf, oedd yn ennill yr adran erbyn hyn, mae'n beirniad bach mwy diplomatig falle. Sa'n credu fod y iechyd y diegolwch yn gadael i ti gael clapometer nawr? Na, siŵr o fod, siŵr o fod. Stico felly gyda'r un gŵr pwysig yma ar y fe, Mr Dai Harris, pennal, yng Ngheredigion. Iawn. Mae hon yn gaseg sy'n dangos i hynna'n, dyw i? Hynny ar Shabwm fan hyn, mae'n gwenu, clistio ymlaen. Ac yn symud o hyd, pob tro dros y ddoi hefyd, pob tro oedd Richard Miller sydd yn arddangos i yn gofyn iddi symud, mi oedd hi'n neud. Mae'n eitha statuesg mewn ffordd yn dwi. Mae'n mor bert. Wrth gwrs, mae'r gaseg yma wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod. Ydy, mae iddi gathu'r prif Pencampwriaeth yn sioe Cheshire, felly mae hi yn saff wedi cael ei thocyn i'r sioe hynny. A pawb eisiau cael gafel ar y tocyn holl bwysig yn dos. Odyn, achos mae fe'n ddathliad o fagu mewn ffordd yn y sioe ceffyl y flwyddyn. Mae'r rhan fwyaf o'n nhw dan gyfrwy, ond mae hwn yn ddathliad o fagu, achos mae fe yn erbyn pob mathau o gyffylau. Felly, os chi'n cael y cymhwyso i fynd fyny, mae e'n real, mae fe'n dipyn o gamp. I'r cyfle. I gael y drot fach nôl, fel yr arfer i weld y camau o'r cerddediad i'r drot. Mae rhywbeth bach eitha hapus yn byti fi'n cael wrth bod i'n mynd. Oes, mae'n wedi ar Springs mewn ffordd. Meddwl am yr enw Thomas Sprightly, mae'n edrych yn Sprightly i fi. Odi. Di cyfle i edrych ar Casgob Welsh Doll. Nath gipio calon pawb yn yr eisteddle ddo fi'n credu. A'r stori y tu cefen hefyd gan gofio yr elfen deuluol sy'n perthyn. Ie, na'r peth. Pan geth y gasg yma i wybrwyo'r cwpan siwrt dros y Cymru, mi oedd Eli y chwaer yn mwy emosiynol na Hannah, dwi'n meddwl. Oedd, ond o'n i siarad gyda Hannah bwr yma a nath i ddeud bod i wedi watcho'r fideo tair gwaith ac wedi bod yn ei dagre tair gwaith neithiwr cyn mynd i gweld. Oedd bach o sioc fi'n credu. A mae rhai bod wrth gwrs pan i ti'n profi fe ar y pryd mae'r emosiwn, ond edrych ar dinan yn profi eto, wyt ti'n cael o ongl wahanol yn dwi ti? Ie, oedd Hannah'n gweud y prynhawn ddoe bod hi ddim yn credu bod wedi suddo mewn eto, a fi'n credu wrth watcho fe wedyn, nath fe helpu fe synco mewn beth oedd wedi digwydd. Bod e'n fath o gadarnhad bod e wedi digwydd. Ie. Ond wyneb hardd iawn fyny, a casgob Welsh Doll. Y lle nesaf i gael ei beirniadu gan Dai Harris o pennal Ceredigion sydd yn beirniadu cwpan fythol Tom and Sprightly. Mae hi'n edrych yn eitha Sprightly hefyd yn dwi, mae'n ysgafn ar ei thaid i fod yn deg iddi. Ti'n meddwl, David? Symud yn dda bob tro fi'n cael ei? Yndi, chwarae teg, ac mae weld yn ddoedd sy'n un peth, anwaith caled i ddangos, ond mae'r goreion yn rhastar rhyw quirk bach. Odyn. In this section, children are allowed to have a camera on the sand
I ni merw y cystadlu ac yn edrych ar gystadleuaeth y cwpan fethol Tom yn Sprightly, y gorau o'r bridiau Cymreig. O'n blaen I fan hyn mae Heniarth Siboom, Pencampwr yr adran A, a Dai Harris y beirniad yn cael golwg manylach. Atgoffa chi hefyd. Mae Richard a Meirion yn gallu troi ceffyl allan yn rhan dyn nhw. Odyn, a nid yn unig troi nhw mas yn dda, ond hefyd o ran chwarae teg iddyn nhw, mae yna ddau yma yn y prif bencampwriaeth o'r adrannau Cymreig gyda'r prefix Heniarth. Mae hwnna yn dipyn o gamp I gael un heblaw am dau mewn dau adran wahanol a wedyn yn yr un flwyddyn. Mae'n anhygoel mewn ffordd. Fan hyn, casgob Welsh Doll, Hannah Owens. Yn berchen ac y stori fawr ddo yn gweld casgob Welsh Doll. Gweld dau jyst yn camu nôl I cael golwg well arni. I weld y llun, y mae'n lun gwych fan hyn yn dwi. Gwrs dau yn person yn magwr cobiau. Ydy. Ond wedyn, weithiau mae hwnna'n gallu mynd yn erbyn y ceffyl yn dywe, achos os yw falle yn edrych am deip gwahanol, welon ni hwnna llynedd gyda Mr Eric Davies yn beirniadu'r bencampwriaeth yma, ath ddim am y cob, ath am yr adran A, lle falle fydde pawb yn disgwyl iddo fe fynd am y cob, achos dyna oedd e'n gadw, ond os maen nhw'n deip gwahanol, pwy a wyr? Falle dwi'n meddwl weithiau, maen nhw braidd yn galetach ar yr adran yna. Odyn, maen nhw'n gallu bod. Pan o'n i siarad gyda dau wrth diwethaf, oedd yn deithau bod e wedi, dim ond nifer bach, ond oedd e wedi cadw pob adran heblaw am y B. Felly, o'na A, o'na C yn pennal hefyd, ond yn amlwg y cob sy'n a'i galon e. Wel, edrych yn wahanol ar y cobyn ar adran ec mae o. Trio gwaniaethu falle. Falle. Yn ôl i'r adran A. Mae yn bencampwriaeth a hanner yn dwe. Mae gwaith caled gyda fe. Mae yna gerddediad fan ni gan Dai Harris yn y glas. Dai Harris, pennal Ceredigion, y gŵr arbennig yma yn beirniadu y bencampwriaeth, y gorau o'r bridiau Cymreig. Wy'n credu falle bod yna benderfyniad, mae yna rhywbeth eitha penderfynol. Iawn, cyn I chi falle fynd am eich ffefryn, wy'n credu bod e'n mynd I fynd am casgob Welsh Doll. David. Rhwng y cobyn a'r adran ec, dwi ddim cweith siŵr I ba gyfeiriad eiffel. David. Come on, David. Yr adran ec. Beth? Fi'n credu... Pyn un? Yr A. Yr adran A. Yr adran A ac yn... Honna ti'n mynd I weid, Beth? Heniarth Siboom. Wel, fi'n mynd I weid nawr. Hawdd deud o rwan. O'n i'n iawn, ond llygad yn... A mae rhaid cofio bod na ddau heniarth yn dos yn y bencampwriaeth yma sydd yn tanlinellu ardderchogrwydd y frydfa yma. Llongyfarchiadau mawr iawn I Richard a Meirion. Na, y cobyn sydd yn mynd ar gilwmper. Bach o dryswch rhwng y stiwardiad a'r beiriad. Mae hwnna'n siom o fnadw yn dwe. Os chi'n cael eich tynnu mlaen a wedyn eich danfon yn ôl. Ond mae'n swyddogol, Heniarth Siboom sydd yn mynd â hi. Enillydd yr adran A a'r goreion fan hyn, ochr yn ochr a'i gilydd, ond y gorau o'r bridiau Cymreig, Heniarth Siboom.
Wel, mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn fan hyn gyda'r dorf. Llongyfarchiadau gwresog i Heniarth Siabwm yn mynd â hi a'r cwpan fythol Tom yn Sprightly. Dyma chi yr enghraifft gorau o'r adran Gymraeg yma a'r bridiau gwych yn 2025. Well, Richard Miller, Meirion Davies, llongyfarchiadau enfawr I chi, winners of the Tom and Sprightly Cup here at the Royal Welsh. Oh, it's been fantastic. Yeah, we've been in that championship 5 times in the past with different ponies and never won it. Been reserve a couple of times, but never won it. So she's pulled it out the bag, Oliver. I think this mare is just a little bit special, isn't she? Yeah, and she knows it, mind. She wasn't best happy this morning, coming back from Ferryside, but yeah, she had a bath again this morning and she's up for it again today. So I was going to say, she's definitely made that journey worthwhile, and I know she's got the Horse of the Year show coming up in October. She's already qualified for that. What else is in the future for this mare now? A long rest, I'd say. Well, some rest, but we've got another championship to do yet because the overall in hand of the show. We're going to go in that. But then, yeah, it's going to be... Chi moyn brido wrthi, fe, Meirion? Ie, magu wrthi nawr. Magu, wel, os allwn ni gael y genhedlaeth nesaf. Mae'r bedwaredd genhedlaeth sydd da ni. I gadw'r llinach I fynd. So. Falle Pencampwr bach arall mewn chydig o flynyddoedd I ddod. Wel, falle, ond diwrnod mawr iawn heddi ni. Mwynhewch bob eiliad a phob lwc yn y Pencampwriaethau sydd I ddod. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Diolch yn fawr. Wel, Mr David Harris o Frydfa Pennal, o nabod chi'n bersonol, wy'n gwybod o'ch chi'n edrych ymlaen at feirniadu yma yn y sioe frenhinol. Chi newydd cwpla gyda'r cwpan Tom and Sprightly. Sut brofiad oedd e? Oedd yn brofiad anhygol, a gweud y gwir. A chymod ar y teg i'r 4 cystyliwyr. I ni'n gwybod bod nhw'n brif campwyr yn ei adran pob un nhw. A yn ddylilies i'r rioed bydde 4 mor anodd I feirniadu. Herwydd oedd cywirdeb eu trot nhw a'i cerddiad nhw yn berffedd. Y 4 yn berffedd. Ac o'n i'n chwilio fel chi'n gwybod am y manion hynna I rhoi y prif brofiad, y prif roset i'r Pencampwr. Ond digwyddodd e, oherwydd oedd e'n waith caled. Ond oedd e honni fynydd Cymreig na, pan o'n i'n mynd I ochori, oedd e'n tu hwnt o brydferth. Oedd hi'n lan iawn fyd, oedd hi rili wedi codi at yr eisteddle fyna pan o'n nhw'n neud sŵn, oedd hi rili yn dangos I hun, oedd hi? Oedd hi wrth I bod na. Ac ar y teg, i'r 4, ro'n nhw I gyd yn licio ymddangos unen o flaen bobl fyna hep prynaw yma, ond roedd rhywbeth am honni fynydd na, oedd yn tynnu fi ati. A fel chi hynna'n gwybod, dyn cobyn Cymraeg ydw I, ac oedd hi'n anodd I fi droi cobyn Cymraeg yn eilraidd iddi. Ond, chwarae teg i'r ponni fynydd, llawn heddiannol. Diwrnod hi oedd hi heddi? Ei diwrnod hi oedd hi heddi, ac fe ddaw y diwrnod y gasig, goben heb os nag o'n I bai. Wel, na ni te dau. Diolch yn fawr iawn I chi am y sgwrs. Mwynha'r profiad gweddill y dydd a llongyfarchiadau mawr ar y brofiad o fod yn feirniad yma. Diolch o galon I chi yna. Diolch yn fawr.